Hola mis queridos suscriptores, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien en el día de hoy. Y bueno, los que me están viendo por primera vez, bienvenidos al canal, espero que se suscriban y pues sigan viendo más vídeos, ¿ok? Bueno, en esta ocasión vengo a compartirles un pack de efectos de sonido que en serio les va a ser muy útil para un vídeo o para las que son tutorialeras en sus vídeos. Es como también esto para usarlos cuando vayamos a poner texto en el vídeo o las redes sociales o un emoji o una imagen, no sé, cualquier cosa es como muy útil un efecto. Yo uso uno y también se los agregué a este pack, entonces espero que se lo descarguen. Yo los recopilé y también créditos a Tutos Miriam porque yo saqué, ella hizo hace poco, bueno, no me acuerdo bien cuándo hizo el vídeo de efectos, pack de efectos de sonido, y yo pues el pack que ella hizo eran como 5 o 6 efectos, yo los agregué a este pack, entonces créditos a ella y el resto sí los recopilé yo, ¿ok? Bueno, como siempre les dejo el link en la cajita de descripción, o sea, más abajito. Dan en mostrar más y ahí pues está. Se los dejo por Mediafire, está en punto RAR, damos clic derecho a extraer aquí y la carpetica se llama Pound Source. Son 72, no, son 71 efectos de sonido y más los créditos que pues dice hola, gracias por su descarga, espero que les haya encantado este pack y le den créditos a Tutos Miria y a mí por la recopilación. Y pues aquí les dejé el link de mi canal, el link de mi página en Facebook y el link de la página de DeviantArt, perdón. Y bueno, se los pasaré a mostrar, ¿ok? Audio Jungle. Audio Jungle. Esto se va a poner feo. ¡Hola! ¡Sí! ¡Sabor! ¿Dónde está? Merry Christmas! ¿Qué quieres? ¿Que me ponga falda y baile hula hula? Bueno, esos son, espero que les haya gustado muchísimo y que me den créditos y créditos a todos Miriam, dale like si te gustó el vídeo, suscríbete si, bueno, si te gusta todo mi contenido y todos mis vídeos y todo eso. Ok, bueno, también agregué efectos de sonidos de miedo, algunos como así de suspenso, dramáticos, algunos chistosos y bueno, hay de todos los tipos ahí, entonces no se les olvide que bueno, espero que los usen y pasen un feliz día, pasen una feliz noche, pasen una feliz tarde, bueno, de acuerdo a la hora que me estén viendo, ¿ok? Bueno, nos vemos hasta la próxima, bye, se cuiden mucho.